Écureuil pour œil et cure-dent pour dent. Il n'y a plus d'errance. Il n'y a plus d'errance. On foule aux pieds des sentiers battus à mort. Nous, aventuriers des marches perdues, tentons d'échapper aux ornières, aux projets raisonnables, aux espoirs sans envergure, aux idées neuves qui se proclament nouvelles, aux croyances étriquées qui se défendent à sans distordre que tout pourra entrer dans les ordres. Y a plus d'errance, sans mentir, y a plus d'errance. Y a plus de maître et plus de disciple. Sans mentir, restent des mentors et leurs sbires. Y a plus de prophètes, y a plus d'ascètes, même les ermites ont des amis sur internet. Y a plus de colons, plus de Galilée. Et si pourtant elle tourne par ces révolutions, on se révolte pour ce qu'on sème. On se révolte pour ce qu'on sème. Il n'y a plus d'errance, il n'y a plus de flânerie, il n'y a plus d'errance, plus d'historiens sans sociologues, plus de sociologues sans historiens, pléthore d'experts pour hier et demain, comme pour ici et pour maintenant. Il n'y a plus rien. Il n'y a plus d'errance. Il y a des produits pour dériver. Le mystère même a son emballage. Son emballage et son mystère. Il y a ses cargos pleins jusqu'à la gueule de containers de rien du tout. Il n'y a plus d'errance. Il y avait Byzance au bout du chemin des Roms. Quant aussi loin qu'on se souvienne, les pavés sont scellés dans nos mémoires, leur mortier nie l'obsolescence. Et tous les bandits de grand chemin mènent au Rhum, paraît-il, aux embuscades, aux ambassades, chez vous, chez moi, partout où l'on sait où tout nous mène. Mais il n'y a plus d'errance, il n'y a plus d'errance, il n'y a plus de flânerie. Il n'y a plus de flânerie. Il n'y a plus de naissance même. Il n'y a plus de naissance. Il n'y a que des vieilles âmes. Des âmes bénies. Des âmes cassées. Des âmes battées. Qui jette un œil au loin, qui jette un œil sur hier, et un troisième à leurs pieds.